Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij cov nkauj muam nraug nus cov uas mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Kuv kuj zoo siab kawg nkaus li uas hmo no kuv kuj tseem rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es nyob li ntawm hmo ntawm no kuv kuj txawm npaj npaj tau ib txog dab neeg los yog kev tshwm sim, hais txog dab ntxaug tom neeg txaus ntshai kawg nkaus kuj yuav rov qab coj los tham piav rau peb sawv daws tau mloog tseg txoj kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Mas txoj ntawm no kuj muaj lub ntsiab lus hais tias dab ntxaug tom tub rog Nyab Laj tuag coob kawg nkaus thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Es yog li ntawd kuv thov cog caw tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij cov uas mloog hmov thiab tshua nej txhua leej txhua tus los nrog kuv sib koom txoj ntawm no mus ib me pliag tom ntej no seb nws ho yuav tham tau txawv txaus ntshai mus zoo li cas. Es hais li ntawd mas txoj ntawm no nws kuj tshwm sim nyob rau lub zos Mws Hom no na. Thaum no mas lub zos Mws Hom no nws kuj tseem tsis tau muaj neeg nyob coob. Cov neeg kuj yog hais tias nyob rau ob cag ob ncig ntawd tiam sis nyob rau hauv lub tuam Mws Hom no kuj tsis tau muaj neeg nyob coob. Ces nyob rau lub caij lub nyoog ntawd mas hais li ntawd mas yog kwv yees li xyoo uas tab tom ntaus tsov ntaus rog, thaum Kais Xom lawv ntaus tsov ntaus rog, ces lawv xa cov tub rog Nyab Laj thiab cov tub rog Nplog liab no tuaj nyob rau lub nroog Mws Hom no tiv thaiv rog nyob rau hauv lub nroog no. Ces kuj txawm tshwm sim muaj cov uas dab ntxaug no tom cov tub rog no tuag coob kawg nkaus nyob rau hauv lub loob Mws Hom no. Ces kuv yuav tham ua ntej thaum uas cov tub rog no yuav tuaj nyob rau hauv lub loob no. Mas thaum ntawd mas cov tub rog Vaj Pov no nws kuj nyob rau sab uas Looj Ceeb mus rau Xais Xoom Npus mus rau Moos Om Moos Om os. Ces thaum ntawd tseem qhaab cov tub rog no coob, cov tub rog thab ham Vaj Pov no coob nyob rau sab no ces lawv yuav khiav los mus raws nais phoo Vaj Pov nyob rau sab Thaib teb. Ces thaum ntawd ces lawv yeej khiav txoj kev khiav ces yeej yog los khiav los rau sab uas Mws Hom no ces khiav los rau Paj Xas ces hla dej mus rau sab Thaib teb no na. Ces thaum ntawd ces cov tub rog uas Vaj Pov no ces khiav khiav thiab cov neeg Vaj Pov no khiav khiav sab no los mus coob ces lawv kuj txawm tho ib txoj kev los rau sab Moos Om Moos Om no nqis los rau sab Mws Hom no. Ces tom qab thaum cov Nplog liab no paub hais tias cov tub rog Vaj Pov los yog cov neeg Vaj Pov no kuj tseem qhaab coob rau sab uas no ces lawv txoj kev lawv txiav los mus tshwm nyob rau Paj Xas ces yog los rau lub loob Mws Hom no ces mam li tawm los rau Paj Xas ces mam li hla dej no Paj Xas mus rau Thaib teb. Ces thaum lawv paub hais tias tseem tshuav neeg coob li no ces lawv kuj txawm xa ib co tub rog Nplog liab thiab ib co tub rog Nyab Laj liab tuaj nyob rau tsim lub nroog no thaiv txoj kev kom uas cov neeg no txhob tau kev los mus no. Ces xyoo ntawd lawv kuj xa tau tub rog coob kawg nkaus tuaj nyob rau hauv lub nroog no. Es thaum ntawd mas lub loob Mws Hom los yog lub nroog Mws Hom no mas tsis tau muaj zos na. Cov zos uas nyob ze no uas cov niam txiv pej xeem los nyob rau hauv lub zos no mas thaum ntawd mas lawv nyob rau ob cag ob ncig na, nyob rau sab pem sab nrad ces muaj cov me nyuam zos ces thaum lawv ntaus tau lub nroog no ces lawv mam li los nyob tsim ua lub nroog luam tua cov sawv daws los nyob rau hauv no ces thiaj tau lub nroog Mws Hom no. Mas thaum no lawv nyuam qhuav tuaj tsim nyob rau lub loob no mas muaj muaj cov dab ntxaug no kawg nkaus na, raws li tham thaum ntawd os. Ces lawv txawm tuaj ntaus tau peb lub khaib, tsim tau peb lub khaib nyob rau cov roob uas yeej siab tsawv uas yeej ncig ob peb, yeej ntsia ncig rau ob peb roob ob peb hav ntawd ces yeej pom tag no. Ces nyob rau ntawd ces zeg no mas lub roob no kuj tseem nyob na, peb yeej tseem pom, peb yeej tseem mus ua si saum lub roob no. Raws li lawv tham ntawd mas thaum ub mas lub roob no mas yog lub roob uas dab ntxaug coob tshaj plaws li. Ces lawv txawm tuaj nrau rau lub roob no, ces kab hais tias ntshe thaum ntawd lawv nrau ces yog tias muaj muaj dab ntxaug tam sim mas lawv xuas cov tsheb cov thiab tsheb duv nrau ces cov dab ntxaug no tsis tau chaw nyob ces nws txawm khiav mus nyob rau sab tid no na. Kiag ntawm lub roob ntawd rau sab tid mas muaj ib lub nyob rau sab tid thiab ces muaj tus kwj ha ib tug dej los kiag rau hauv lub nrab hauv. Tus dej hauv mas lawv hu ua dej Poj Ntxoog thiab no na, tus dej no los mas lawv yeej muaj npe thiab. Ces lawv txawm tuaj nyob rau lub roob ua tau lub khaib no tab yeej xov tau zoo lawm no. Ces lawv nyob ntawd ces sab tid ces tsaus ntuj kiag ces yeej taws tsau liab vog liab vog tid na, tiam sis thaum ntawd mas cov tub rog Nyab Laj no mas tawv tawv tas zog li yeej tsis ntshai li os. Thiab qhov ob tuaj no mas cov tub rog Nyab Laj no mas nws tsis paub hais tias cov uas taws taws tsau ntawd yog dab tsi thiab tsis paub hais tias cov ntawd yuav yog dab. thiaj tsis paub tias nws yuav tom tau neeg no ces lawv yeej tsis ntshai li no. Ho hais txog ntawm cov tub rog Nplog no mas lawv kuj paub lawm na, lawv yeej pom pom keev pom cov no tom tau neeg tuag ces lawv yeej keev pom ces lawv yeej ntshai. Ces cov khaib thab ham uas lawv tuaj nyob rau peb lub khaib no mas ib lub no mas yeej muaj txog ntawm 200 leej, 200 tawm leej li no na. Ces lub lawv nyob uas lub uas muaj dab ntxaug no ces lub uas nyob tsawg dua ntais, lub no ces muaj li ntawm 170 tawm leej tej ntawd xwb, ntawd yog 160 tawm leej xwb. Ces cov uas tub rog Nyab Laj no ces yog cov coob, ho cov tub rog Nplog cov tsawg xwb no na thaum lub caij nyoog ntawd. Ces ib pab tub rog Nyab Laj no ces yeej muaj ib tug huam nab Nyab Laj khom no, ho ib pab tub rog Nplog no ces muaj ib tug huam nab Nplog khom no. Ces tus huam nab Nyab Laj uas khom uas cov tub rog Nyab Laj no ces Em Ntxauv no na, nws lub npe hu Em Ntxauv no. Ces yog Em Ntxauv no mas nws yog ib tug uas tawv thiab tshaj lij hais txog dab kev sib ntaus sib tua tej no mas nws yeej keej kawg nkaus li no na. Ces nws khom tag nrho cov tub rog Nyab Laj no. Ho pab tub rog Nplog no ces nyob rau lub khaib no ces tus huam nab ces Npom Lais no na. Ces tus Npom Lais no mas kuj yog ib tug neeg tshaj lij thiab, tiam sis yeej tsis npaum li tus tub rog Nyab Laj no li, tus Em Ntxauv no li. Ces thaum ntawd ces lawv kuj txawm tsim tau lub no, lub khaib no, tab sis mas thaum lawv tsim tau lub khaib no ces cov neeg tub rog tuaj nyob coob ces zoo nkaus tseem tsis tshua txaus nyob pes tsawg. Ces lawv kuj txawm xav hais tias lawv yuav mus tsim qhab nyaim mus rau lub roob sab tim qhov uas muaj cov dab ntxaug no nyob tid. Tiam sis tus huam nab Nplog no ces nws yeej tsis pub mus no na, nws yeej paub hais tias sab tid mas muaj cov dab ntxaug no coob, ces koj txhob mus thab, zoo tsis zoo mas ntshe nws tseem tuaj tid tuaj tom nws cov tub rog tim no, mas xyov lawv tseem nyob tau ntev npaum cas xwb. Yog tias thaum uas cov tub rog, cov dab ntxaug tid tuaj thab tau tuaj tom tau cov neeg tim no mas xyov lawv puas tseem nyob tau no na. Tiam sis tus Em Ntxauv los yog tus huam nab Nyab Laj no mas nws yeej tsis ntshai ib qho me me li no, nws yeej tsis tau paub hais tias cov no yuav heev npaum cas ces nws yeej tsis ntshai li. Ces nws kuj txawm hais rau cov uas tub rog sawv daws tag nrho hais tias kom lawv npaj lawv mus luaj lub roob tid, ces lawv yuav mus khawb lub roob tid, nrau lub roob tid, ces thaum twg cov nyoob hoom no xa khoom xa txhuv xa ub xa no tuaj ces tuaj pov rau tid ces lawv mam li mus nqa tid, thiab uas lawv yuav qhab nyaim mus ib co tub rog mus nyob rau lub roob tid no. Ces thaum uas lawv hais tas li no ces tus huam nab Nplog los yog tus nai thab ham Nplog no nws yeej tsis pom zoo no na, nws hais tias qhov no ces yeej txaus peb sawv daws nyob lawm ces kav liam kom txhob mus nyob tid. Qhov tid mas yog mus thab mas xyov peb yuav nyob puas tau tag nrho uas lub khaib no na. Ces tus huam nab Nplog yeej paub li no lawm ces tus huam nab Nplog txawm xaj tag nrho rau cov tub rog Nplog tias lub roob tid ces tsis pais hlo li. Ces hais tsis sib haum los ces tus huam nab Nyab Laj no tsis haum no ces tus huam Nyab Laj no tias koj tsis haum ces ua li no kuv yuav mus qhab nyaim lub roob tid ces kuv yuav mus nyob tid, kuv coj kuv cov tub rog mus nyob tid kom tag, ces tseg koj cov nyob rau lub roob no no. Ces thaum ntawd ces kuj txawm cia li sib cais thiab no. Ces thaum lawv sib tham li ntawd tas ces hnub tom qab ces yawg huam nab Nyab Laj los yog Em Ntxauv no, nws kuj txawm npeej tsuag tsuag tau tag nrho nws cov tub rog no ua tej lab pa tej lab pawg tag nrho. Ces kuj txawm moj kiag rau ib pawg uas pawg ntawd mas muaj yim leej no na. Ces tso kiag tus huam nab hu Em Tawv no. Em Tawv no mas yawg yog ib tug tub rog uas kuj yog tias tau ib tug nai xab loj tsis tsaws qhom tag nrho yim leej ntawd lawm. Ces Em Ntxauv no nws thiaj hais rau Em Tawv hais tias kom tus Em Tawv no coj nws yim tus tub rog ntawd mus xam luaj lub roob tid, los seb lawv yuav ua li cas npu npawj lub roob tid li cas no. Ces thaum ntawd Em Tawv coj tag nrho Em Tawv xya tus tub rog ces npuaj rau nws ces yim tus tag nrho lawv yim leej mus. Ces ua cas lawv nyuam qhuav mus mus twb tsis tau uas ncig thoob roob no na, raws li hais thaum ntawd os, lawv nyuam qhuav mus txog ntua tim lub roob tid xwb ua cas ib tug tub rog Nyab Laj cia li mus tsis tau kev li lawm. Ces ua cas mus txog tid ces cia zoo nkaus li mob plab ces mus tsis tau kev ces ntsej muag cia dawb tag li no na. Ces mus mus ib pliag ces dawb tag tsis tau lauj no ces lawv rov qab los. Ces thaum los no ces ib tug ua kiag li ntawd ntxiv ces tag nrho ob tug lawm no na. Ces los ces cia mob plab ces nthawv nthav nthawv nthav li ntawd los, ces Kab hais tias ntshe lawv mus phav raug tid ces ntshe cov dab ntxaug no nws twb xyuas hauj lwm thaum ntawd lawm. Ces los txog tsev ces ob tug uas nyab laj uas mob plab ntawd ces tsis muaj ntshav li lawm na, lawv muab nkaug lawv muab hlais nqaij ces yeej tsis muaj ntshav li, tsis tau tuag tab sis mas yeej tsis muaj ntshav los li lawm. Ntsej muag ces daj tag li ntawd. Ces Kab hais tias ntshe cov dab ntxaug no twb muab nqus ntshav tag tid lawm no. Ces ob tug thab ham nyab laj no ces lawv kuj txawm muab tso dej rau ces zoo nkaus li yeej tsis khais qhov twg tuaj li lawm no. Ces ub tsis tau lawm ces lawv thiaj xaj nyob hoom puag Vias Cas ntawd muab thauj pais lawm. Ces tom qab thaum uas lawv thauj ob tug thab ham no mus tag lawm, ces tus huas nab tas luaj, huas nab thab ham uas nyab laj no nws kuj txawm rov qab xaj tau ob pab lawm npaj no. Nws npeej ua kiag ob pab rov qab mus no. Vim rau qhov hais tias qhov no mas tus huas nab thab ham nyab laj no mas nws yeej tsis tau ntseeg hais tias yog dab tom no na. Nws yeej tseem xav tias ntshe yog mob phab nyaj tuag thiab ntawd xwb. Ces nws kuj txawm tsis tau xoom xais hais tias yog dab tom tiag thiab nws yeej tsis tau ntseeg hais tias muaj dab tiag. Ces ub nws xaj tau kiag peb, ob pab rov qab mus dua no. Ces thaum lawv mus txog tid ces lawv kuj muab npeej ua kiag ob pab li thaum uas hais tim no pais thiab. Ces ib pab mus kiag nram qab roob, ib pab mus kiag pem qhov roob ces los sib ntsib sab tod ces nce saum roob los tsev xwb no. Ces ua cas pab mus nram qab roob nrad, mus txog nrad ces txawm pom nas khawb qhov liab vog no na. Khawb qhov liab vog mus nkaus cov nas uas nas nus phum los yog cov uas nas tsuag loj uas khawb ntawd qhov mas nplhau nplhis rau ub rau no xwb. Ces ub pab no, pab nyab laj no kuj txawm zoo siab thiab tias ub muaj nas npaum no ces peb tuaj cuab ntxiab tim no thiab peb tuaj uas khawb cov nas no mus noj xwb no. Tseem sib tham zom zaws li ntawd no cov tub rog nyab laj. Ces ub ua cas lawv mus tom ntej zog kiag ua cas cia txawm pom ib tug nas tsuag loj tawm hauv ib lub qhov los no, nruab hnub xwb no na, tab sis cia tawm ib tug nas tsuag loj xoom khuam los ces kuj txawm muaj ib tug uas thab ham nyab laj no kuj txawm pom. Ces nws kuj txawm tsis qhia lawv thiab no, ces nws txawm muab ntaus, tawm plaws los ces nws pom ces nws txawm muab ntaus tuag ces cov thab ham mas ua ntej tag ces nws lawv qab ces nws txawm pom ntawd muab ntaus tuag. Ces ua cas nws muab ntaus tuag nws muab ntsaws rau hnab ces nws kuj tsis qhia lawv hais tias nws ntaus tau tus nas thiab no. Ces ib chim lawv twb los txog tsev lawm. Ces lawv los txog tsev ces lawv mam los ces nws mam hais tias nws ntaus tau ib tug nas puag ta thaum lawv mus tid es kom coj los ua rau lawv sawv daws noj. Tus nas no mas yeej yog ib tug nas loj thiab na, yus pom los ntshe yus yeej xav hais tias tsis yog dab ntxaug thiab no. Ces ua cas thaum lawv muab tus nas no hlawv tag ces lawv coj los ua, ua tau ib lauj kaub ces cov tub rog nyab laj sawv daws los noj ua ke. Tiam sis thaum ntawd mas lawv noj mov mas lawv ua npeej ua pes kuj pes kuj noj. Ces kuj los yog pab pawg uas thaum mus txhom tau tus nas no ces lawv noj ua ke thiab. Ces lawv txawm muab tus nas no coj los noj ua ib lauj kaub noj li ntawd ces cov tub rog nyab laj no muaj li 15 16 leej no na, cov uas noj tus nas no. Ces thaum lawv noj plua mov ntawd tag ces cov tub rog nyab laj uas noj tus nas no tag ces tuag tag nrho na, tsis seem ib tug hlo. Noj tag ib me pliag zoj xwb ces tus mob plab li cas los muaj, ho tus mob taub hau li cas los muaj li. Ces ub, mob heev ntsus heev ntsus ces cia li xiam. Thaum uas xiam ntawd ces tib yam nkaus li ob tug uas mob xub thawj ntawd. Ces ub, yeej tsis muaj ntshav, ntsej muag ces daj ple, ntsej muag ces daj rhuv xwb. Ces thaum cov tub rog nyab laj no tuag tag li no ces tus nai thab ham nyab laj ntawd kuj txawm cia li ntshai lawm thiab no na. Nws kuj txawm xav kiag hais tias tej zaum muaj tseeb li tus thab ham Nplog hais lawm. Ces nws kuj txawm muaj ib qho ntshai li no lawm ces nws kuj txawm cia li tsis mus ua lub roob tid lawm no. Tiam sis thaum tom qab uas lawv mus ua, lawv mus thab li no tau tag ces cia li heev zus heev zus li lawm na cov uas dab ntxaug nyob tid. Thaum xub thawj mas lawv nyob tim no mas yeej tsis tshua lam pom nas uas txawv li cas los txog tim no thiab uas nruab hmo ntuj mas koj tsis tshua pom lam tawm tsau rog dig tom tej ntug khaib li. Tiam sis tom qab thaum uas lawv muab cov uas tus nas no noj tag li no ces cov thab ham no tuag tag li no ces txawm cia li pom tawm tsau tom tej ntug khaib lawm no. Tsheej tag hmo tej ntawd ces koj sawv los tso zis ces koj yeej pom. Tej thaum ces yeej ua tsau liab vog liab vog liab vog tom tej nyuag ntug laj kab rau puag nram tej li lawm. Ho nyob rau sab tid ces txawm cia li zoo nkaus li uas cia li muaj muab taws tsau heev li lawm no na. Ces thaum paub hais tias li no ces tus nai thab ham Nyab Laj no ntshai lawm thiab nws kuj ntseeg lawm thiab no. Ces tsaus ntuj zog ces lawv yeej tua phom mus sab tid kawg nkaus li. Ces lawv ua li no tau ib nyuag ntu lawm thiab no, ces ua cas thaum uas cov dab ntxaug no ci ya tuaj nyob rau tom lawv tej ntug qhaib li lawm thiab no na. Ces thaum ntawd tom qab zog me ntsis no xwb ces cia li tuag thab ham ces cia li tuag ib hnub tuag ib tug, tej thaum ces ob hnub peb hnub tuag ib tug li no. Ces ua no ces lawv nyob tsis tau lub qhaib no los cov thab ham Nyab Laj thiab cov thab ham Nplog nyob tsis tau ces lawv kuj txawm hais tias lawv yuav tsiv no, tab sis mas muaj ib tug uas nai thab ham Nyab Laj uas nyob rau lub qhaib sab tid los yog tias tsis yog lawv lub ntawd, nws tuaj saib saib tag ces nws kuj txawm hais rau lawv hais tias, Ub, cov no mas nej thab txhaum lawm na. Cov no mas raws li peb ua tub rog sab Nyab Laj no mas tsis muaj, tiam sis uas keev tuaj ua tub rog rau sab teb chaws Nplog no mas yeej ntsib coob lawm. Tus tub rog Nyab Laj no mas nws yeej paub lawm no, tus tub rog uas tsis yog nyob rau lawv lub khaib no. Ho tus tub rog uas yog tus huam nab Am Ntxaus no mas nws yeej ib txwm tsis tau tuaj ua tub rog nyob sab teb chaws Los Tsuas no li na, ces nws nyuam qhuav tuaj xwb. Ces hais txog tej nyuag dab ntxaug tej no ces hais txog dab ntxaug dab phim nyuj vais no ces nws yeej tsis paub li na. Ho cov yeej kheev kheev ntsib li uas tus tub rog Nyab Laj uas nyob rau sab tim lawv lub khaib tid uas nws hais ntawd ces nws yeej keev keev pom los lawm. Ces nws kuj txawm tuaj saib tsuag tsuag tag ces nws kuj hais rau cov tub rog no hais tias tsis ntshai pes tsawg, yog hais tias yog cov no xwb ces nws muaj vib thi los yog muaj lub tswv yim uas tua tau. Ces kom sawv daws txhob uas siab kub thiab es txhob khiav. Cov no mas yeej heev kawg tab sis mas yog koj txawj tua ces yeej tua raug lawv xwb. Yav tas los mas lawv tsuas yog hais tias tua phom hem mus rau sab tid, pom taws tsau qhov twg ces tua qhov ntawd xwb no, ces yeej tua tsis tshua raug cov dab no li. Hais txog ntawm tus tub rog Nyab Laj uas nyob tim lawv lub khaib uas tuaj saib lawv uas yog Am Ntxaus lawv ntawm no mas yawg kuj yog ib tug nai thab ham loj thiab no, tiam sis yawg kuj yog ib tug paub tab paub khawv koob paub uas txuj ci kawg nkaus li. Yawg no mas muaj lub npe hu ua As Nyias no, As Nyias no mas nws yog ib tug uas coj ib co tub rog nyob rau lawv lub khaib tid thiab no na. Ces hais txog sab ua rog nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no ces nws yeej ua rog tau ntau xyoo kawg nkaus lawm, ces nws yeej ntsib ntau yam tsiaj uas muaj hwj chim kawg nkaus no los lawm. Tiam sis nws kuj kawm tau txuj ci ntau yam coj los tua cov tsiaj dab ntxaug no thiab cov uas dab phim nyuj vais no nws yeej keeb kawg nkaus li. Ces hais txog fab mus tua cov tsiaj dab ntxaug no mas nws kuj muaj ib vib thi thiab nws kuj muaj ib lub tswv yim thiab tua txawv tua dab phim nyuj vais no na. Nws hais tias cov dab ntxaug no mas nws nyiam nyiam nqaij lwj tas zog thiab nyiam nyiam ntshav kawg nkaus li. Ces qhov uas lawv yuav tua tau cov dab ntxaug no ces yog muab ob yam no coj mus ntxias xwb no na. Ces nws kuj txawm hais rau uas cov tub rog Nplog los yog tub rog Nyab Laj uas Am Ntxaus lawv cov tub rog nyob rau lub khaib no hais tias kom lawv npaj tua kom tau ib tug nyuj tej ntawd. Ces lawv muab ua kom cov nqaij lwj lwj tej ntawd ces lawv fiab cov pob tawb no na, fiab cov pob tawb li nees nkaum peb caug lub los yog yim ntau npaum cas ntau npaum ntawd xwb. Ces coj cov nqaij no coj mus tso rau lub pob tawb no ces ua kom nws tuaj nkag tau lub pob tawb no ces nws tawm txhob tau los lawm. Ho yog tias koj yuav tua kom uas siv phom tua xwb ces koj yuav tua npaum cas los tua tsis raug nws li. Ces kawg tib vib thi uas koj nqa cov pob tawb no coj mus cuab kom mag ces mam li ua khawv koob tua xwb no na. Ces tus tub rog Nyab Laj uas Am Nyias no nws kuj txawm hais li no tag rau uas cov tub rog nyob hauv no ces hnub ntawd lawv kuj txawm pais fiab tau muaj ntawm 40 tawm lub pob tawb no. Ces lawv kuj txawm tua tau ib tug nyuj, muab cov ntshav coj los tso rau hauv thiab. Ho cov nqaij ces lawv muab coj mus ziab tshav, lawv coj mus npo kom uas tsw tsw lwm li ntawm ob hnub peb hnub tej ntawd, ces lawv mam li coj los tso rau hauv no na. Ces ib lub pob tawb no tso ib thooj nqaij, ib lub pob tawb tso ib thooj nqaij rau ces coj mus tso tsuab tag nrho rau hauv cov pob tawb ces nqa kiag cov pob tawb coj mus tso rau sab tid no na. tso kiag rau raws zaj tsag ntawd. Thaum uas lawv coj mus tso ntawd ces yeej ntshai kawg nkaus ces yawg uas nai thab ham Nyab Laj uas nyob tim lawv lub khaib tim tuaj nws kuj txawm coj tau ob tug tub rog los tuaj thiab no. Tiam sis ob tug tub rog no mas nws yeej txawj kawg nkaus thiab no na, hais txog dab khawv koob, hais txog khawv koob no ces nws yeej txawj kawg nkaus tiam sis nws kuj tsis npaum li uas lawv tus huam nab no thiab. Ces txawm coj kiag ob tug tub rog no ces nqa cov pob tawb no lawv coj mus yais tsuj tsuag tag nrho rau, ncig tag nrho rau lub roob tid. Ces tag kis ntawd ces nws kuj txawm hais tias kom sawv daws mus suav seb mag tau tsawg tus ces nqa los kom tas no ces ob tug tub rog ntawd rov qab mus suav no na. Ces mus suav ces yeej mag coob kawg nkaus, ib lub pob tawb no ces yeej mag li peb tug ob tug, yeej tib co me nyuam nas me me sib tuav tw zias nyob hauv pob tawb xwb no. Ces thaum suav tau no los ces tseem tshuav qee lub kuj tsis tau mag thiab ces lawv kuj tseem cuab cuab ces mag tag cov pob tawb no ces kuj yog hais tias mag tau ntawm plaub tsib caug tus thiab no na. Tiam sis ib tug no mas tsis hais tias yog uas ib tug, tib tug no xwb, ib tug nas no mas nws txhais tau hais tias yog peb tug sib tuav tw tau ib tug no na. Vim rau qhov tias cov dab ntxaug no mas nws tsis hais tias ib tug ib tug nas ces yog ib tug tsiaj no, peb tug mas nyuam qhuav ua tau ib tug xwb no na. Ces ib lub pob tawb no ces nws yeej mag tau peb tug nas nyob hauv, ces peb tug nas no ces yog ib tug dab ntxaug lawm no. Nws yeej sib ncaim tsis tau na, peb tug no yog tias sib ncaim ces yeej tuag lawm xwb, yeej mus tsis tau li, yuav tsum nrhiav kom tau peb tug peb tug ua ke sib txuas ko tw mus no. Ces ib lub pob tawb no ces yeej mag tau peb tug me nyuam nas sib txuas ko tw rawv nyob hauv xwb no na. Ces ua cas mag tau tib co nas txawv txawv no ces yawg kuj txawm coj los cia rau ib sab ntawd ces kuj tsis pub cov tub rog no mus ze thiab no, ces coj los cia tsuj tsuag tau ib phiaj ib thaum nyob rau sab nram qab khaib nrad ces nws yeej hais tias kom tsis txhob mus ze li. Yog hais tias cov tsis muaj txuj ci li khawv koob ko ces kom tsis txhob mus ze li no. Ces tom qab thaum uas lawv twb cuab tau cov nas no coj los cia tau ib phiaj rau nrad tag ces tus huam nab uas nais thab ham Nyab Laj no nws kuj txawm hais rau lawv hais tias, cov no mas koj tsis txhob mus kov na, nyob pem no ua khawv koob tua xwb no. Ces hmo ntawd tsaus ntuj kiag no na, ces ntsia ces ua cov pob tawb ntawd ces yeej ya cog qig txoob rau ub rau no xwb, tiam sis nws ua khawv koob kaw tag lawm ces cov nas no kuj tsis muaj peev xwm ntim dim thiab no. Ces yawg kuj ua khawv koob tsuj tsuag npog tag nrho cov pob tawb no ces ib hmos ntawd tag kis ces sawv daws mus saib ces cov nas ces yeej tuag qhuav lwj tag li lawm no na. Ces thaum uas cov nas no tuag ces tuag tag cov nas no ces tim lub roob tid ces tsaus ntuj los yeej tsis pom taws tsau, tsis pom ua suab sab li lawm no. Ntev ntev koj pom tawm ib tug, ntev pom ob tug peb tug ntawd, coob kawg kiag los pom peb tug ua ke ntawd xwb, tsis ua liab vog liab vog li qub lawm no. Ces lawv paub tau kiag hais tias yog cov nas no lawm xwb. Ces lawv muab tua tas li no ces cov nas no cia li pawv zus pawv zus ces twb tau tom qab no ces cia li ntsiag tsis pom li lawm na. Kuj tseem tshuav qho tus thiab tab sis mas nws yeej tsis muaj peev xwm yuav los tom cov tib neeg no thiab uas nws yeej tsis muaj peev xwm yuav los hem cov tib neeg no ntxiv lawm. Yog li ntawd txoj ntawm no kuv kuj muab tham los xaus tso tseg txij no thiab xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me phooj ywg cov uas mloog hmov thiab tshua nej txhua leej txhua tus nrog kuv mloog txoj ntawm no tag nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yam kaj siab lug. Thiab kuj muaj lus ua tsaug ntau uas nej kuj tseem caum kuv mloog thiab nrog kuv mloog txoj ntawm no thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es dhau qhov ntawd los yog hais tias nej leej twg ho nyiam raug kuv tham dab neeg thiab no los nej ho pab nias caum kuv thiab txhawm rau qhov uas kuv muaj lub dag lub zog uas hais dab neeg rau peb sawv daws tau mloog tsim txoj kev lom zem, thiab uas kuv tso txoj twg los nej ho thiaj tau pom rau yav tom ntej no thiab. Es sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua zaj txuas ntxiv tom ntej no.